sama tomato indah bakuli indah badaran kuli sama tomato lasiasan mosin sian ali saya manika sidin nabi Zulfitrika YouTube channel. Zulfitrika YouTube channel. Nabi Muhammad Maulud itu Waisyah Padahal Saudara Assalamualaikum ya diwali Oh dapat kiasa Raka pada madini Kulu nafsin saikatul mauti Diam-diam dan berjawab Mana kuasa kita mati Tidak dapat dipanjangan Oh Allah kini bagi kiro hari kiamat aku belum tiba zaman berubah dari Nabi Asok dari terapi dari pergoti mula turun dari atas kayu-kayuan sepemoga di pusang hina terbakar oh sawah itu ada jalan karena mana insan maka gegagi Baitul Muqaddas 10 dajjal tapi lalu kasitu aduh sebabnya mako baitu malaikat ambil beribu-ribu itu dunia kiamat berdiri alai mulailah guru ramati tobat nanti dari mulai elok tobat di zaman begini jangan menyesal kemudian hari wali itu ladanya
Mati
sekali nanti bidang lada agama adalah suruh jodohkan adalah tinggalan di kita adalah bangga karo diri ladai kajilah kababa jolon adalah diri kata orang diri pulau kata gitu agar kami berdua adalah karena kau adalah tubuh melahelo na iyo ambol kamanundo la ilaha illallah ay paham la iyo di lai mama dan lai ay maju lai di sini oh mali ada iyo nyo ala ay mama dan ada iyo nyo diri ay mali ada iyo nyo diri di dalam ada iyo nyo diri oleh adolai hakiki ay adolai baca supaya ladaiyo na adadu Allah yo jola yo diada di mano ladaiyo iko jo kala wa taraba ladaiyo tara begitu jal kapadol ladaiyo nyogoro ayo ladaiyo ladanyo iyo nyodalan baja ladaiyo simpanyo janji alaiyo ko sampai ayah ladaiyo ko tibo pun nyoma ana kulli mahlada iyo nyo Tuhan iyo kaade eka ambun lada iyo nyo jantan ay jo kalau lada iyo kabawai rakasi alai nyo bulan lada iyo kulli Maliputi lada iyo nyo ala Maliputi lada nyo toko Hai nyawala iyo di badan Ala di tandan Ayora
la iyo nyomati oleh mangkolai kapagara oleh mangkola de mana para hola iyo batula oleh aku la de iyo la kontai oleh na iyo ale patulil hawadisi ale waila de sodaro ale handala iyo datolan hai kana la de iyo la diri ale pandala de iyo la Tuhan oleh pare lai ajorina lai kapadolan yo Tuhan keputusan lai alamu Allah di mana ada iyo di hai cara mina ada iyo di Tuhan sifat ada iyo di Allah ada iyo di Isa dari salah pengajian lekok lapianan dari itu lekok hilang lewat dan nanti jadilah depan sampai eko sabana denyobana adana lewahana sabati yodi tolala de sodaro adana lalu inyomalam ayla juakan laula kamiran tala namua kamba jelo jelo adana mari tu kandakan lai tolong sambut asudai koyo jadi dua pada pasir jadi dua janganlah tolan baba sobaso rahasia jamil na punyo karatu pandai pulo la pandai panas arumo deinyo lai joda biadola jo keliang kapalo lai padang harapan parantia di mana bila wafat di hadapan onan mana isi di mana bila wafat di hadapan alai karinya rumbai kapariaman daranta kilo bagilo alai joko alai pandai mencari Tuhan alun di kako ala taraso lai joko lai pandai mencari
salata rasul Adila semulia hari Jumat yang karena Nabi tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah Nabi yang karena Nabi tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah bulan antara banyaklah Tuhan antara Tuhan tidak semulia Tuhan banyaklah Tuhan antara Tuhan tidak semulia Tuhan yang Esa lagi mata pipi si burang bondo lain dah badara hajo kuli sama tomato indah bakuli indah badara kuli sama tomato no sian ali saya manika sidiri nabi saja manika sidiri nabi baku alam najo isinyo mati bapara fisabilillah la siri nabi agamo la banyak ayunal maruba saja paninga siri nabi agamo la banyak ayunal maruba la sian ko sejoan ko jamba Tuhan karena tanpa hanya menyuruh tapi negara di malah Tuhan karena tanpa ini menyuruh tapi negara Muhammad ini sedang duduk bukan di mana Muhammad mati Zulfitrika YouTube lebar kira-kira ora dibayar kaku sabana bahasa kita sembahyang indah suci mulut hati sabana bahasa kita sembahyang kau indah suci mulut hati kita pati tilakan dolai mangato jalan kajar mindai manurun kubang jolunto alam mana dari akan naso